Sports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung mapahimuyong ang tao, hindi kalagaw ang virus. Kung hindi makalagaw ang virus, wala sayluhan, wala latnan. Without a host or a carrier, COVID-19 virus will die. It is that simple. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Las 4:51 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kanabaon sang kaso sang COVID-19 positive. Sa bugos nga Pilipinas nagadangat na sa 3,018. Subong labang adlaw mayara sang bag-o nga kaso nga nagalabot sa 385. Mga nagkalabatay naglabot naman sa 136, 29 ang bag-o nga kaso sa mga nagkalabatay. Ang record sa Department of Health ako na DOH nagapakita mga kaaksyon nga 1,235 na ka mga persona ang nag-negatibo sa COVID-19, samtang 1,154 naman ang under investigation, kag 6,321 ang under monitoring for possible infection. Una sa balita, una sa aksyon. Salawat isa naman ka malindong kag matawhay matinong nga kahaponanon pizza 3 na sa bulan sang Abril tuig 2020. Action Reports Afternoon Edition nga pagpangalagad naton ikapasubong nga adlaw nga implementasyon sang enhance o kon extreme community quarantine sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental kag Bacolod. Ang kalabanan enhanced community quarantine pero may ara sang extreme community quarantine nga mga lugar o kon kabarangayan nga ang implementasyon nagapadayon. Ang kalabanan nga mga tao anuman nga estado sa papangabuhi manggaran man o kon pigado. Apektado taran sa nga COVID-19 nga kahalitan. TGIS, thanks God it's Friday. Biyernes sa iban nga mga kaaksyon naton, mga kaaksyon bago lamang bugtaw. Nagahiyod-hiyod sa nga lawas, may nagapangape, may nagapalibog kung ano ang lulutuon kag taling angon. May ara man mga kaaksyon nga wala untat ang ugtas, bangod tubtub subong. Wala mahatagan sang rasyon, kuno kalma lang, hindi magpainit sang ulo, bangod ba si matamaan ang inyo sa nga paminsaron, kaglain ang inyo madumduman. Una sa balita, una sa aksyon. May mga health workers kag medical frontliners ang ato man sa gihapon kasako sa pag-aasikaso sa nga mga bagay may kangtanan sa COVID-19. Ang sentro amo ang kaso sang 62 anyos nga babayi nga taga-Takuling Bacolod. Nga nagtaliwan ang contact tracing nga ginahimo sa mga tao nga iya nakasugilanon. Hindi lamang sa Bacolod, kundi sa iban man nga mga lugar nga yagan kadtuan. Antes pa naman siya ang tapikan sang siling virus nagbatyag sang sintomas
sang sining pandemic nga sa isang kagaw. Nagapatigayon sang contact tracing. Nagaako ini silang mabulubudlay ang ila sini ginahimo. Bangod magluwas nga isa-isahon gid ang mga tao kadto. May ara pang iban nga balaan na gid nila nga sila ang nakakontak sa sining nga pasyente. Ginahungod gid nga magpalagyo o kon hindi magpanugid. Bangod sa kahadlok, may ara man nga ang rason hindi kahadlok, kundi ang rason amo gid ang yasadeng tinamaran lang nga pag nga pamatasan tamaran magkooperar sa ginahimo subong sang gobyerno. Ang sitwasyon sa nga Bacolod sa subong tingwaan naton nga mahibaloan sa dinman nga kabaranggayan. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo kakson-akson na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bayan sa nga balita lokal, Vice Mayor Familyaran nagklaro nga malawig pa ang proseso sa pag-set up sa nga testing center sa Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Pero dako ini nga bulig suno sa BC Alcalde. Hindi laglahog ni. Ano pagid ang iban nga balita sa bayan sang lokal? Ang batunon nga kwarta halin sa gobyerno amo ning bulig sa mga tawo nga pigado kag sang COVID-19 apikado. Una sa balita, una sa aksyon. Ang radyo kag social media ginaulan subong sa nga hindi lamang ginatos kundi linibo ka mga palamangkutanon angot sa kon matuba gidayhan sa ila ang ginpasalig nga 5 tub-tub 8,000 pesos nga bulig halin sa gobyerno nasyonal. Ini ginatawag nga DSWD Social Amelioration Program. May ara na nga nag-aalboroto gid sa pagpamangkot kung nga asilayaw wala. May nagawakal man nga kuno di nang ilang reformas nga sulatan. Damo man sang nagapati nga ini ang napanagtag na pero aring pagklaro sang gobyerno. Ang DSWD amo ning ginmanduan nga magpatigayon sini. Ang DSWD nagapabalo pa lamang kung paano mag-apply. May mga dapat kamo sundon nga proseso para maging kwalipikado. May step 1, 2, 3, 4 nga dapat sundon basi may step 5 pa gani guruda. Bot sa lingon kinahanglan anay mag-agi sa proseso. Ang step 1 for ehemplo, nagasiling ang otorisado nga personnel halin sa local government units akon LGU. Amo na ang magapanagtag sang una Social Amelioration Card nga formas SAC nga forms ipanagtag dili na sa mga residente sa ila sa nasakupan sa mga kwalipikado nga residente. Bot sa lingon sa makakson ang representante halin sa LGU, halin sa probinsya, banwa o konsyudad, amo ni ang managtag house-to-house basis, manang hambal sa nga DSWD ho. House-to-house basis, bot sa lingon, dulong na sa kada balay. Galing kay damo gid sang reklamo. Ang house-to-house galing nga pagpanagtag to sang home quarantine pass. Ginulan sang reklamo to kay manti. Way mamadulungan tanan. Ang pinakamaayo hambal sa nga DSWD nga himuon, tener sa balay, stay at home. Tulaton ang mga tawo nga nagadulong. Ang head of the family
amo nang magsulat sa SAC form, sa formas, dapat kompleto. Kag dapat nakasulat sa capital letters hambal na isang DSWD. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sunod, hawiran mo ng kopyan mo, ang isa kape mo ng padala mo sa local government authorized personnel. Nabutan diyo, authorized personnel sa LGU. Kung silingon ng LGU, di man niya makapatarasak lang. Nga maghambal o ikaw to, dulong, may ara na sang autorisado gid nga representante. May step 4, step 3, step 4 pa dapat nato ng ninyo nga sundot. Damo na damo sang kwalipikado. Ang inyo sa nga barangay mga kakso na mag-identify sa buligman sang local government units. Samtang sunog, temporaryo nga nagpaumpaw sa nga senaryo sa nga COVID-19 ang budiga sa isa ka butika. Nagkalayo, subong lamang nga hapon na mga bomberong alerto. Nagsibad na yun na, dasig mag-responder. Ano ba lang kinhalinan sang kalayo? Sunog ini nga sigurado ang mga tao jutay. Ang nagsaksi kung mayara gid mga makakson ba siya ako nagulpihan lang bla? Ay ban subong are sa gihapon ginapatuman na sa Bacolod ang ECQ. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang dakpanay sa mga tao nga nagasupag sa ECQ nagapadayon, mga nadakpan damo sa gihapon. May nadakpan nga wala sang dala o kung ipakita nga home quarantine pass. May nadakpan man nga wala nagasoksok sang face mask. Kabaluta lang basi ko mayara sang wagapon sang hibalobla. May mando, may executive order mo sa lingkod lokal na kasuguan ni nga dapat magwa ka mo sa pampublikong lugar. Kung magdala, kung mayara ka mo mandala sang home quarantine pass, dapat soksok ka mo sang face mask. Kaya kung huwag ka mo sang face mask, pwede ka mo nga sitaon sang atos sa mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Metro 3rd COVID-19 alert. Sentrohan taraman o kon natutukan tang surad sa nga Talisay, Negros Occidental. Pinakamalapit nga surad sa norte sa probinsya. Halin diri sa Bacolod, Talisay COVID Commander Center Head Spike Gutierrez. Magaplastar naman sa aton sa sering nga palatuntunan kung anong sitwasyon sa surad sa Talisay. Mga reklamo sa mga tao kung mayara gidman. Kag ang importante balonta kung ano ang nabulig sang surad kay gabulig pa sa mga tao nga nagkarapektuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang BCPO mayara sang pangawagan sa Bacolod noon angot sa giyapon sa COVID-19. Sa balita pungsod noon makakson diri sa pungsod sang Pilipinas. May nagindugang health facilities nga may ikasarang sa papatigayon sa COVID-19 test. Si Cabinet Secretary Carlo Nograles nagsiling nga mayaran na sang 8. Halin sa 5, gindugang ang 3, naghimo 8. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sa kwarpo sang kapulisan mga kaaksyon, masubo-subo man sa ilas ring bahin, bangod mayara sang patay man sa ila bangod man sa COVID-19, duha ka pulis na napatay. Ang doktor amo ning pinaka-prone gid sa sining paglaton-laton kay mati sila ang nag-aamuma mo sang pasyente. Di alang-alang man na mamaliban ang doktor kay ginsumpaan nila na nga profesyon. So dapat idala na sila sa aton sa nga pagpangamuyo. Kag kita man mismo, adlaw-adlaw pangamuyo kita, nga una, hindi na magdamo, kag hindi kita malatnan sang sering COVID-19, kag kabay nga pag-abot sang April 14 nga period sang ECQ sa Luzon, pati diri sa aton sa probinsya. Kabay nga hindi na maglawig pa, kag maghagan-hagan na iri nga kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:05 aksyon, Radio Philippines Standard Time, ibanawang taon na.
ang sitwasyon sa Bacolod. Pila ka mga checkpoints nga nalabayan kag observation sa dalan sang patrol. Traffic reports. With Action Jan Diaz, Action Jan, yung hapon sa report, please kabin. Action maliwat ka nagpanumdom ang Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sa mga motorista bala nga sundon gid sa giapo ng pilaman ka mga protocol o police ang pa ating gayon especially kung traffic rules ang pagambalan. Kami ara nga gina-take advantage ining ginatawag enhanced community quarantine nga kung magbiyahe gani labi na ko sa kay single na motor o kung motorsiklo abi action mar wala na nagasuksok sa helmet kay iban pang mga protective gear sila mismo nga lawat nga mo ginikinanglanon action mar agud nga maintain kag hindi mabalagan kuno wala maginapayon na anumang mga aksidente importante diri luwas sila sa anuman nga mga katalagman although ang badri nga bitaw karon nga po nakabigi lamang light to moderate ang sitwasyon kung dalaga sa trapiko ang aton pagambalan importante sa gihapon mag-aksyon nga hinay kag halong gid sa pagbiyahe sa tatanan nga mga motorista karon nga po nga daan makabig diri nga light to moderate ang sitwasyon ko dalaga sa trapiko to paggambalan ulong area mag-aksyon sang Circumferential Road. Masulok ko sa kong sitwasyon diri sa may Burgos Circumferential Road kumutanan nga mga pribado nga salakyan kalamanan mga delivery van, delivery truck diri na kalabay nga sinumbali ilang panorte nga bahin sang sunod sang Bacolod ang ila direksyon makaksyon. Importante kay napadapad ding dalan wala dapat nga wano nga motorista o galing kay kinahanglan sa gyapon nila nga maglabay sa pilaman ka mga check up o mga checkpoint nga ginapatigayon sa naglain-lain nga intersection point sa palibot sa sunod sang Bacolod. Ang inyo makita mag-aksyon sa itong Facebook Live ilang sitwasyon along area sa Dalan Lacson at Consarin karon nga po magkabig naman diri nga light to moderate man ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Masulog ko sa kung pinagkamandalanon lapit sa area mag-aksyon sa pinagkamang supermarket mga merkado publika labi na diri sa Burgos Public Market karon nga po medyo malubugat ang traffic na especially mag-aksyon along area sa Dalan Burgos sa Dalan Hilado dito sa likod sa may dalan nga Galo hindi magina mo sinagka gutok dito nga parking sa mga salakyan. Posible bang kaksyon alang area diri naman sa Burgos kagilado gid ang medyo madamo-damo. Even limited area makaksyon karon nga po makabig naman diri nga light to moderate man ang sitwasyon sa dalaga sa traffic. Ang pahibalo lang diri sa tutanan nga mga motorista inahinay lang sa pagbiyahe karon nga po makaksyon ako likaw ang naroman nga mga aksidente sa dalanon nga may maatubang makaksyon sa palibot naman sa sunod sa Bacolod samtang kamo ang nagapanakayon. Singkal sa init kag tayo batsagan subong sa palibot sa sunod sa Bacolod ang singkal man sang init sang ulo sa pila naton ka mga kaagson nga nagareklamo bangod nga ti ang ilang mga food packs way pakuro na pangdulong sa ilaman na tagsa ka mapuloyan mga kaagson. Dugay action man mabalik ko the report live to diri sa lugar susurad sang Bacolod kaangay gyapon nga problema ang ipalabot naman diri sa Action Radyo Bacolod. Ang mga sitwasyon ko dalaga sa trapiko at pagkabalan sa palibot sang surada rekta sa baton ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat sa report ni Action Jan Diaz. Balikan ta sa dugay-dugay ha. Importante ni ang report dugay-dugay ni Action Jan. Angot man sa gihapon sa senaryo pulso sa sunod sa Bacolod. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse. Sang mga sistema sa ato sa ngalawas, epekto sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan sobra sugar nyo, kolesterol, uric acid, asin. Kapag sobrang sugar mo, laban-laban, dakpon ka sa nga diabetes nga balatian. Ang kung diabetic ang tao, prone ka tama sa ring COVID-19 niyo. Ang kulang naman nga dapat dugangan sang Evergreen Herbal Capsule, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, kag iron. Dugangan na sang Evergreen Herbal Capsule. Din mabakal, dari sa Bacolod, sa Eden Pharmacy, sa Central Market na siya, Bago City, Pharmacia Bago, Himamayla City, Blanca Floor Drugstore, sa Pontevedra, Thea Joy Pharmacy. Sa Bacolod na Sincere Drugstore, mabakal ang Evergreen Herbal Capsule. San ba hindi mapaliso ha?
sa mga monitor sa ato sa nga live stream. Iyak na lista ka mo dugay-dugay. Kaya sa ato sa nga pagpanumbalik mga kakson, hibalon to naman sa sentro tutok ta sa sunod sang Talisay anay. No, mangin ka po naton ang head sang Talisay City COVID-19 Command Center. Si Mr. Spike Gutierrez. Ibalon ta naman kabahin ni gyapon sa pag check naton sa matudod nga sitwasyon sa ikatlong distrito, 3rd District sa Negros Occidental. Ang kampanya batok sa COVID-19. Balik kita matapos ni. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sa World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng corona. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood sa mga diabetic aton, ginarekomendar sa masami ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mapauloy si Iban ang tawag simple sa aton manunggal, makabig milagroso nga kapsula. Ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen pwede ini mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyo sa nga lugar. Magaluwa sa Panyawan Herbal Capsule kung muscle pain naman ang paghahambalan, pagpananakit sa lawas, di na malikawan naton. Labi na nga ginmenson ni Akson na dyan sa Bongho, alas 5 na lampuwas, grabe pang init nga nabatsagan sa mga tao kung magwa sila ho. Pagpalanakit sa lawas, di na malikawan. Ako namang ginarekomendar ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Wala hunta maka-aksyon na hibalong sitwasyon dara sa mga Talisay City. Sa una, nabalanta ng sitwasyon sa bahin sang banwasang Ibi Magaluna. Ang Ibi Magaluna, sakop gyapon sang 3rd District. Kaga pinaka-sentro na subong sang Palamatinan, kaga Panulukan, sang halos tarang nga Negros aron kaga Bacolod noon, kamanti kon record sang Negros ang paghahambalan. Gapuli sa banwasang Ibi Magaluna ang una nga nagpositibo. King barangay or ang lugar itong ginapulian niya, ginpaidalom siya na tuwag nga hot zone or in extreme community quarantine. Masayluta sa bahin naman sa Talisay City, isa man sa dako nga sunod rin sa Negros Occidental, ibalaon takay ang hindi gid malakawan sa taran guro nga banwa kag sunod. Galuntad gid ang problema sa implementation sang enhanced community quarantine. Nga bisan ang tao nagkabalo na mag-aksyon, mangita gyapon lusot para nga makagwabla. Dire sa Bacolod ho, ang isa ka police station nag-operar mag-aksyon, surprise nga pag operar nila sa isak barangay dire sa Bacolod, damo naman ang mga may nagkradakpan naman ho. Lapit na lang ang 14 Dias, so April 14, medyo gamay lang solo sakripisyo. Plus diskusyonan tang ano pagid sa nga mga ang iban pagid nga bagay or ginahimo nga tikang sa nga lokal nga panguluhan sa nga Talisay City. Agod awayon ining COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Mangin kaupo naton sa piyak kalinya si Mr. Spike Gutierrez, ang Talisay COVID Command Center Head. Sir Spike, mayong hapon si Action Marlon.
Mayong hapon, Action Marlon, mayong hapon sa aton tagpalamatea. Yes, salamat gid sa tiyempo ha, ginhatag din sa Action Radio Bacolod. Ti subong ari kita Sir Spike sa ika-4 na nga adlaw implementation sang enhanced community quarantine, pero antes tara Sir Spike kadtuan hibalon taray nanong labing ulihi nga record ninyo dira kon kanamuon sa mga PUMs or may PUIs man sa Talisay City. Sige, masaliwat, no? May hapon sa tanan. Mhm. So far sa amon diri sa Talisay, may ara na lang kami in terms of PUMs or person under monitoring. May ara na lang kami 16. Mhm. So naamon nga PUI is 2. So naamon completed niya tanan nga 14-day quarantine is 410. So that's amo lang nga amon sa buong diri sa Talisay. So nakakompleto ng 410 ka mga PUMs, ang 16 na lang amo nang ginahulat naton kag pila ganing record yung Sir Spike sa PUI ninyo? Ang PUI namon as of now 2 na lang, no. Pero ang isa ni manog naman clear naman ni siya. May isa na kami kagapon nga gin testing sa inkuan sa swab. So ang result ginahulat na lang namon. So ining 2 ka PUIs lunsay ini mga mild lang. Ang ginabatsag nila. Minor symptoms mo na ni ilagi na paano. So, exhibit kay kung mag-severe, kinahanglan ka i-admit sa hospital, pero kung mag-mild man lang, kinahanglan nga i-monitor lang sila sa nga balay. Ang isa, naka-admit siya sa subong ara sa Cadiz, Cadiz District Hospital. Dito siya nato naka-admit ang isa. Pero amo siya yung kuhaan kagapon sang swab for COVID test naton. Okay, oo. Sa PUMs bla Sir Spike, may ara gid man nga nagsupak, why matapos ang 14 day, hindi sila makakontak na, may ara gid man sa Talisay City? May di sa amon sa Talisay, no, kay daw ay kami naka-encounter sa mga amon nga problem, kay daw tanan namon nga PUMs ga kooperar gid. Amon ang pinakamayo gid Sir Spike, no? Kay iban nga sunod kag Banwa ho, dali ganis Bacolod ho, may opisyal nga nagpanawagan na sa mga bako na damo sang PUM mo. Agin panawagan niya nga kon hindi sila mag-contact sa City Health Office, panglawagon nga lang nila kuno niho. Nagpanalagyo ni magtapos ang 14-day lang quarantine. Anyway, balikan ta Sir Spike, ikapat sa residente ikapat subong implementation sang Enhanced Community Quarantine ECQ. Talisay City, kamusta ang implementation ta kag anong response sa mga tao Sir Spike? So far, no, daw okay man diya nga sa amon. Pero timiara ijapon mga dungol, may mga nakaladakpan man kami diri sang nga gabay largi dyan, no, sang first day gid sang pizza 30. May ara kami 11 nga nadakpan. Ayun si. Sang 31 may 5. Sang April 1 may 15, kahapon may 6. Pero as of now, maayo kay daw waay na, no, waay na sa may Pero gid may ara pagid gyapon, tinanglanon pagid naton namon diri mag-intensify gid sa amon, no, kay may ara gid bla mga tawo nga daw kabudlay gid pa koopera, no, kay amon dagay kinahambal sa naton sa gobyerno, sa aton gobyerno nga kung gusto tani nga ma-stop niyang ini nga COVID, no, nga ini nga kakatabo sa aton, so dapat makooperar kita tapuson ta ang kung anong ginambal sa aton nga gobyerno, sundon tagit kay ini para manigyapon sa aton. Kay kung hindi tani pag sundon, hindi nin naton mauntat ang pagsaylo-saylo sang hindi nga masakit sa tag sa katawo. So, ini nga mga nagradakpan Sir Spike nga mga nagsupak sa ECQ kay banti nabalaan taman ining ECQ kung madakpan ka why na niya first offense. Anong status nila subong si Sir Spike? Diin sila subong? Bali diri sa ato, no, may ara tiya ginaobra pag madakpan may 12 hours sila nga detained, no. So after sila gina-counseling sila nasa ibitagi sa aton nga Talisay PNP, gina-counseling sila, gina-pa-hindi sila nga kung nga ginamutan ni subong kung ano ang importante sa amon nga ginpatuman sa aton nga gobyerno sa ila. So far after 12 hours ginapapuli ni sila dulong sa ilabalay para ma-ensure taging nga magdiretso puli. Kag karabanan Sir Spike, anong pinakarason nila? May ara nagrason nga way kabalong may ECQ gle?
mo nang amon ang rason. So, may araman niya nga kulang kuno ang bugas. Di na makal bugas, ginambal ta nga may araman ta gin issue nga pass. So, dapat ang may pass lang gid ang makagwa no kag ang aton ginapahanugutan nga magbakal sa aton diri nga mga merkado. Sige. Sa ilota, sa bahin sang Talisay City, may ara sang market on wheels. No? Lumayo ini, market on wheels. Kag orayhon na lang sa Spike ang food pack distribution. Kamusta ang market on wheels implementation tada? Ang market on wheels sa iniya ano gini inisyatibo sa aton di nga mayor no Mayor Neil Stares nga siya gini naman sir nga mag amo nino kay nakita naton nga kun ang sa mga babaw tato nga mga kauturan ng mga lagyo. So wala sila sakyan nga mag-travel pa kadto sa market. So instead of them going to market, ang market na lang ang nagkadto sa ila mga barangay kag baryo. Kag dito na lang tiyaga set up sang gamay nga daw merkado. So still we observe the social distancing or let's say physical distancing no. Kag ang may pass lang gid gihapon ang ginapanugutan nga magkadto sa aton market on wheels. Ang food packs distribution aton sa Spike. So parang aton food packs distribution no do diri sa Talisay okay man kay through sa aton nga CSWDO office kay Ma'am Junela no. So sila ang determine kag sila ang isa in charge of distribution. So though may ara lang gidag na prioritize nato is yung forest of the poor yung kinanglanon gid nga buligan. So parang tanan nga gina-identify sa aton DSWD na tagaan taman. So may ara pa kami sang second wave nga may next pa kami nga panghatagay. Yes, supply sang ginahatag nga bugas, dilatas, kag ibang pagkasiling mga goods. So far, wala man problema sa Talisay City, Sir Spike? Sa subong daw ay may kami may na-encounter pa nga problema. So, bolo bastante, no? Bali, ang amon diriya is ang city gahatag, ang barangay gahatag man. Yes. Counterpart ang barangay, yung muna. Okay, Sir Spike, imo sa mensahe na lang sa mga taga sunod sa Talisay kay nabalanta medyo pinapakaadlaw na to nila ni April 14 medyo layo pa kami sa mo Sir Spike pa no sa Talisay no gapilay kami o gapangabay kami no nga tani aton lang sundon ang aton nga home quarantine no nga ginapatuman sa mga aton nga gobyerno nga na provincial no kita diri sa Talisay dapat masunod gid kita kay para kung gusto naton nga hindi na mag dugay ang aton nga ginapaglima sa bungin na tubang dapat ang ang home quarantine ang aton nga sa sundon. So pero kita diri sa Talisay may ara kita number 1 gid may ara kami border control. So pagsulod ka sa lakyan gina-disinfect, ginakuhaan naton temperature ang mga tao, may ginascan. Sun kita sa city, sige-sige kita campaign naton sang disinfection every night. So every night mayara kami area nga ginakatuan like barangays, public places. So sige-sige siya. Pero galing ini siya tanan, hindi ni siya mag-work kung kita sa Talisay lang ang mga tao kung hindi ta mag-cooperar, hindi ta magsunod sa ginapatuman nga home quarantine nato or ang aton enhance sa community quarantine. So dapat aton ginisundon para matapos na ni kay kabalo ko gusto nang gid sang iban nga magbalik sa normal nga pagpangabuhi kay subong do kabudlay magitod sang aton nga pagsinalayo pero kung hindi ta ni pagtumanon mas madugay pagit kay kung everyday nga magwa ka mo masulit-sulit ani base kung hindi naton contain ang virus ma-extend na naman ang aton nga ECQ. So dapat kita kooperasyon gid kag pag-insindi ang amon ginapangabay sa aton diri sa tubilog na Talisay nga pumuluyo. Sige. Mr. Spike Gutierrez, ang Talisay COVID Command Center Head. Sir, sa liwat, salamat gid kag mayong hapon. Sige sir, thank you. Afternoon man. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sige, Talisay City, yadto mag-aksyon nga sitwasyon ha. Mayo kay nagdamo na ya ang mga PUMs nga nakakompleto na sang 14-day mandatory quarantine. I-check tabi action hens ang patrol naton ara sa area sang barangay Tangob na naman
Amo reklamo perming sa area sang Tangobaw. Daway ga untat Malaunta ba kay aksyon na dyan na Diaz kay ginkantuan niya ganing area. Malaunta rin kung ano ang problema. Kung kaisama ka-aksyon ti. Angon sa kasakuon mo mula sa mga opisyal natos gobyerno. Kagkanabuon sa mga problema hindi taran maakomodar. Patrol Reports. Sa patrol aksyon dyan, please kabin. May nga po ang aksyon, Mark. Kag sa ito, tanan nga mag-aksyon. Balik report kita sa patrol. Alik kita sa area sang Purok Matahom. Inisakop sa Barangay Tangob. Sunod naman mismo sa Bacolod. Inikot pa sulod ka sa may Barangay Tangob. Pinakapunta direksyon mo. Hindi mo sa makaling isolated area. Kaya accessible man no, para sa tanan nga mga salakyan. Ano man bigyan salakyan. Dara makasulod. Dari ko magtulongin man sa mga ilang mga food packs aksyon mo. Anyway, ang Purok Chairman, bago din nakalabay, may bit naman to kayo na nga mga addition mga food pack. Pero problema nila kay day 5 no, 5 na kadlaw, no, nga ginaulat dere. Iti mga pumuli ulat-ulat gid man, no. Ay ba na isagwa. Gaulat ka mo wala pa ara na? Wala pa Japon? Wala pa Japon. Sige mamangkot iti bisi iban. Ano importante tanan po mamangkotan. Why the action dyan gina house to house? Okay, hindi man na pwede mapanagtay sa kalawgar lang? Supposedly dapat kiti house to house. Kay, for under sa ilas community quarantine. Dapat manglibot gid. Pero may isa diri ka lugar karon hapon nga nakatuan naton nga dito isa gintumpok tanan kag dito may nagpanagtag. Pero hindi sa matahom area action mo no. Adi sila wa sa may area sang matahom na din ako. Matahom. Sige, mangkot ako din sa iba action mark. Tayo mayong hapon, ano kaningalan mo? Bonifacio Jaime. Bonifacio Jaime, pila na may edad? 72. So senior ka na. Nakabaton ka na wala? Wala. Alis sa day 1 wala pa. Wala gid. Alis sa day 1. Oo. So, anong natabo ko no dire? Ambot kay ang president gambal man nga di ko namitagaan. Hindi ka mo pagtagaan? Mo na hambal niya anak ko dire oh. Giingnan ako siya dire. Tagain ni bugas siya. Why mo mo dira? Hindi ka mo ko pagtagaan. Ngayon ko no. Amo gani na ako nakukuan nga nung di mitagaan. Ken kubati ko sa radyo ni Duterte ang tanan tagaan gyud apektahan ta. Tanan ga. Ano man tayo man, hindi ko ma-reconcile kag hindi ko maintindihan. Anong pinakarason? Ano man nakapanagtag na sila wala? Nakapanagtag na. Saan sila nakapanagtag? Ano to nga adlaw? Naligad. Mura ikaduhanan ni nilang tagtag. Ikaduhanan ni? Oo. So meaning atong paglabay nila kay nga may bitbit sila, ikaduhanan to. Ikaduhanan to. Ano man, dito sa sulod sila na nagtag? Dito sila ara. Meaning, naligad adlaw o kagapo nakapanagtag na sila. Wala ko karon nga adlaw. Way labot atong gaay ng galabay. Ikaduha to. Pero ugit pa mangkot mo din sa ginapagbabayan? Ato pang unang pagpangatag. Ano ba siya? Yung katagain ng lugar tres. Isa, away mo makuha na din. Wala ko na nalista? Wala ka mo lista o ano man? Amora na yung sabat nga, away mo mo ani. Lain man tagaan ani. Hindi ka mo tong beneficiary sa mo to, no? Amo guro? Anong nyo disposition? Ano nyo sa barangay? Kaprayo mo ka sila bulig? Ano man? Wala po mga bulig. Wala sa nakita mo? Wala tramig tagaan kay hambal man nga house to house. Hindi na sundiwan, wala Japon. Wala. Okay. So, Sino presidente? Narang ngalan ng presidente? Ano kanini nga? Gimoy? Anong ngalan ng presidente din? Boy Himoto. Si Boy Himoto. Actually, kay inaction mo, nakatubang to si Pork President Boy Himoto. Pero kahit hindi sana yung magkatagsong statement o ano man na pagpalayag, kaya ginaikot na rin ako ng pagpanagtaganay, dire. Kaya ginilas ko na magpagkuha, tugtog ka wala, pag sumar na plastal, dire sa kaya nila, bispo sa Pork Matahom. Kaya kahit lima na kadlaw ba lang? Lima kadlaw na aksyon dyan, Gutman, na rin dapat sa sulod sa lima kadlaw, may nabaton na sila. Anong ginakaon sang may makabaton da karon? Sa ano ko no? Gatipon man sila? Wala pa man sila kabaton man? Okay. Pero tay, anong ginakaon sulod sa lima kadlaw? Inyo lang na yan? Amo na lang, nakapagpeka mo? Sigado ka dong, kilo-kilo lang. Kilo-kilo lang. Kaya mo na ng preparasyon. Kaya mo na talaga gusto niyo panawagan sa barangay nga. Mga yun eh. Okay, na-release niyo ng kwartahas presidente. Para naman sila. Na naman na nila. Kay kaduha na gani mo release na, pero
200 million, ikaduha 275 million. Kabati ko na. So, muna inyong nga taliparawagan. Kaya ikaw, senior citizen ka nga daan. Supposed din na unahan siya mo na ni. Oh. Ang sa syudad niya, nga ginatad, nadala ka mo, wala? Wala po, wala. Wa may nabaton yun. Wala dito isa, 5 na kadlaw. No? 5 na kadlaw, muna yung problema nila, no? Kaya wala sila action mo may nabaton dari sa may area mismo. Isang purok matahom, no? Pag-istorya bang son dyan sa Purok President na kabalo man na sa kung mag-estimate sang kanamuon sang talagaan niya. Mga pila ka porsyento ng tagaan niya, na? Action ma? O mga pila ka porsyento na? Ang natagaan. Ano tagaan na sa Purok Matahom? Kaya Purok Matahom daw hindi ka ba natantok na mo sa populasyon da? Okay na, mga 70 something or something action ma ang ginatag na nauna na panagtag nila. Tapos nagbalik sila, nag-call sila additional 60 something, 70, magula na kalabay dre. Nag-call sila mga food packs ka additional pagid. Oh. Ang muling dalada nila, kaya matamat nila panagtag, probably action ma sa mga purok-purok o sa mga puloyan, kina-house to house nila. Dre sa Matahom, I think kina-isa-isa nilang balay. Oh. Tikon sinong amo na ang matagal posible, depende sa lista. May mga legasyon nga, tikon botante, kasang barangay, iban, amo na abi action mo, no? Ang ginapamangkot nila. Kaya for 5 days, wala po na po nakamaton si tatay. 72 years old siya. Iya balay, alagyan lang man. Diri mo balay, diri? Alagyan lang man. Pila ka tuig na sa Purok Matahom? Pila ka diri katuig? 11 years ka na. 11 katuig ka na. Di pa rin ka na sa sandalan. Ang iban, kamo nakabaton na kamo? Wala man kamo kabaton. Pero ano nga, napalapitan, kamo nakapamangkot, kamo sinapit. Wala sila kapalapit. Pero sa tiyan, ginapitsanay, nakalista kamo. Wala kami na lista. Nakuno ka. Ambot lang ha? Wala yung sila ng lista, di? Wala sila ng lista, di. Wala. Hindi ko lang sulod yung meron. Kapati ka mo, wala ka panagtag na to. Oo nagligad. Nagkadto ko to nagligad. Namangkot ka man. Or may nagstorya si mga panagtag na. Siya mo nang ginalain ka po, wala kang diyan na... Wala lang kami naglain buot, okay man lang na yan nga, wala may paggangon na gambat, siya nga wala na uli kami, okay lang na galing, nabala niya pa kami nga kung diri kagabuto. Linggo gito makot na kamo kung diri kabuto. Siya naman, ngitaan niya pa ko ni voter side, dito yung pakita ko man siya. Pero pakita president, ang president. Yung pati voter side, nga nun ko ng voter side yan. Ang butlang siya linggo, hindi man yung politika, pang quarantine food na ni. Diyan mo nula, ini pati quarantine ID nga voters ID nga. Amo na nagaling nga gaulat ka mo. Gapara man kami ngayon dai kadua na wala gid kami katilaw. Katilaw ka mo ay man nga ginalabi na biyanan di. Oo. Agi lang. Kaya tapos kitaon pang wala pa kami biyahe kiti tricycle ako nga nabiyahe wala gid. Wala gid pa. Willing sila aksyon dyan maghulat-hulat pa kaya daw nagpasalig naman sa imong Purok Presidento? At yan naman, maulat-ulat na lang kamo, tay. Hindi na, kung nagyan niya kami diya. Okay man lang nasa mo, nari mo lang diya. Pero kayo 5 na kadlaw, no? Okay, 5 na kadlaw. Sige tayo, thank you, Gid. Ano tayo mo direction ba? Common concern, dari problema. Na mo, dari may nagaginawa sila mga panimalay. Kaya nagpalamangkot, mabala? Wala ko may Samaritan na nagabay. Ano to? Good Samaritan, di ba mo? Nga kasi manwa, di. Nagano siya? Naghatag bugas kay Servicinta. Aging gaan niya bugas? Private, citizen na yan. Daw pa to sa baba, wala na tagaan. At wala kita yung isang taga. Pila ka, di man? Pila din kang purok? Pila din kang population? Ha? Libo na ditahan? Nilibo? Isipon mo, kung nang butante, mag-base kita sa butante. Okay. Kamu ni problema? Bababang daw. Amo man na ang problema nila, wala man sila nagaan. Ang first nila nga pagpanghatag, dito lang tanan. Wala ginadang Pero napalipitan ka mo nila, nga nagambang nga sunod na kamo. Wala pa nakahambal, pero sila sa subong ang DSSD ka panghatag. Yan sila na diho na lista. Okay. DSSD. Pero, pag agto niya ang bana niya, wala sa kuno lista. Wala siya kunungalan. Dito sa may purok? Dito sa may press. Pero din kaya ginista sa DSSD? Yes, sa maestra. Sa maestra, pag-abot do, wala tungalan. Wala siya kunungalan. So, puli kinatuligan ninyo nga kasi yung Same with dire sa Piyako. Nakalay. Okay, dire wala man. Damo di wala. Halos na lang di wala. Dire sa mga nga part, wala. Wala ka mo to? Natagaan ka mo to? Wala? Sa Matao, wala mo ka mo to? Pila ka mo to kabilog? Sama doon yung ginagawa sa kanila.
Sa mabaw? Sige, So, ang kalabanan na atubang mo aksyon dyan, kalabanan daw, wag mahatagan. Na istorya mong Porok President, maghatag sa isa ka miyembro sa pamilya, mayara pa sa karepermahan, why na? Maghatag. Ano man na ginapirmahan? Wala. I don't know kung may ginapirmahan. Sino na natagaan? Si Chaggy May ginapirmahan ka mo wala? Yara. Mayara. Oo. Sa Porok President. Talimingalan. Tapos, paano kung nung nagaan kaya? Wala ka po? Sabi mo, sila lang nang itong lista. Mabaw. Tingalan to sanan? Sila lang nangangalan eh? Wala na po sa palo nga. Meaning gatragtagan na ito dito. Tin ginatragtag dito sino balay? No, hindi ka tungadlaw. Ikat ka din nila? Baligin minagtar tula sa balay. Nakatutong tinggaan kanila. Pero perma kaya. Pero ikaw lang. Dili sa balay? Dili sa sulod? Mga tupad mo yan, wala ka baton da? Ang tupad mo nga sa tagaan. Ano, isa-isa aksyon dyan si Abe ko na nung ginhatag, bugas, dilatas, or what? Di ba, pagkatusi mo, ano nga daw ito gani? Naligat pa? Anong ginatag sa iyo? Gas, kag, noodles, kag, Pila kilo? Tatlo ka kilo nga bugas? Pila ka noodles? Dua magka may gatas. Iya ka, ano ka barangay ka DSSD? Wala lang ko ka. Barangay na to may gatas, may bugas, 3 kilo, may noodles, pila ka noodles? Dua, pila ka kangod. Sardinas, pila ka sardinas? Dua man ka sardinas. Okay, gabi na lang vitamin sa din nga 5 ka tablitas. Tablitas, kamara ginatag sa imo. Pero sa palibot, iba niya wala nagaan. Halos na rin wala. Bali ay, pagtak lang. Okay. May ginamba sila si mo nga nagaan kanila, wala. Tulong nila nila. Okay. Wala ka nilagay pa itan ID? Wala. Wala man. Wala. Kaya nga ikaw ay nagaan. Balikanta si aksyon na dyan na dugay-dugay na utod ang iya sa nga signal. Gina-interview na aksyon dyan ang isa ka natagaan. Ang baliawa ay man kung yung pangitaan ay di natagaan man ko. Ason dyan? Yes, aksyon na Mar. Ako di ba mag-podcast si Manong nagaan, ang iban wala. So tabangan ko di wala, kabo na pang tagaan. Ha? Kung kilala ka? Tagaan. Kung hindi ka kilala, wala. Ang unang singgitan rin nila. Kamoy, taga-extension. Irrigation sa babaw. Ito sa pinakapunta to. Pero matahong pa na, di ba? Anong senior? Wala ka mo nagaan? Illegal kami, ano? Mga illegal kami to sa... Illegal nga? Wala kami nalabot. May ka nalabot sa amon to? Sa babaw? Sa amon to. Pero registered ka mo, registrado ka. Oo, may labot gina sa lakson dyan kay dara sa laga istar sa barangay. Gani. Sino nagambal way labot? Sino nagambal way labot? Ang Porok? Ang barangay nagambal? Oo. Hindi ba pwede kayo basta dari ka nagatiner, may labot kidya. Meaning, ang hambal, instruction is kung diin ka nga lugar, ang ma-serve sa imo ang barangay. Regardless kung butante ka dari or wala, even sa quarantine pass, dapat ang barangay amatan. Hindi so naman makitaan nyo, bolo nyo yung may labot, di dapat sa inyo, ginagupo mo ang mga daan. So, sa irrigation. Sige. May pasalig mo ito sundyan ang Porok President si imo. Base kung dugay-dugay madulong na balaon, di gani, boss? I-follow up ko lang. Sige. Sumakortang ko lang action naman. Follow up ito tanis. Budlay ni kay gutom dahil nga istoryahan tani. Gani. Ikaw ay nagaan ka na? ginagaan ko ni Boy. Sino si Boy ang president? Saan yung kayong gaan? Gaya na lang. Saan oras? Sa taghali. Kapunto. Ano ang versi mo? Ay, ako lang Ipanugit. Ipanugit ka? Nagaan ko niya. Ay, di manugit ako? Ha? Hindi manugit? Sa iban? Oo, maghipos lang ako. Nga nagaan ka? Sige na eh. Thank you. Gate. Mapalop na kami ha. May pahipos-hipos pag nangadadra. Follow up. Nagdumaw ng sitwasyon diri sa atong ginakamtanan. Kung ako sa Konda ay talap-tap na lang tanan total para na sa mga tao.
Gani, iya man ka purok dere. Oo. Ano ba ang guys, sakop man sila Japan. Supposedly, wala gil man dapat pinilian, action man, no? Dalikita ko na problema, may pinilian ako no wala. Important kita na magaan, kay ikabalo, ikalima na nga, law mong sa enhanced community quarantine, dapat na servisyoan ng iban. Dalikita nga ba, sa purok present kay na, ginamatamat nila distribute. Kita naman natin rin concerns sa iba, basi para ukulay, no, pabatian sa mga opisyalis, action mars sa dari mismo nga lugar. Sige. Ang walang sitwasyon dari sa area mismo magkakson sa nga purok matawam sakop sa barangay Tangob Sulad sang Bacolod. Direct na sa Bacolod. Ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato sa ring live stream, iya matamaton ta acknowledge kay base kon ulihin naman tabala. Allen Transporto, monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Cobay. Monitor man mga angels ko. AJ Joy, Joy, Lenlen, okay, Philip Laurente sa Barangay Minuyan, Ophelia Galero Arce, alin sa Isabela, Eleha Jovelyn Shelian, Cagadiano, Friends Aboyat dari sa Pilisa, lapapanghatag form sir, way pa nag-ibang guro nag-umpisa. Kaya ginaplastar pa sa maayos ang DSWD. Medyo ulat-ulat lang kay maabot ginang form sinilda. Leon Quintanilla Omania, pamangti kami Laura, Barangay Pacol, Bago City, Omania family. Hendrita, kag sa Apunya, Crizel, Garilia, Gariboy, kag Sakay Humok, Tiway. Kenneth Valencia, Maria Victoria Lavides Escobar, from Sinay City. SG Toto Agita LP, paano kung ari sa Bacolod, wala kami kapuli sa amon lugar, makakuha pa kami sang gain panagtag sa DSWD. Wait lang, hulat-hulat lang mo, kung ginaplastar pa na. No? Corey Vidaha, mayong hapon from Kuwait. May Saison, I'm watching sa Kuwait. Jocelyn Calamaan, si Imbong Joe Campo, Bart Arabelio, wala gani relief goods, kwarta pa. Istorya, kores-kores ko. Tagabago City ni 3 kilogram bugas, iya pa ang province. Iya pa sang province. Muna isang alindi sa NFA siguro. Nede Castillo, mangkot ko kung senyor nga may pensyon, hindi na madala sa listahanay. Listahanay sa relief goods. Tami Buwan Kutsilyo Baliao, dara sa Jovix Market, arana sa guro si Tami ay. Rose Escote, Cyrus sa Buwana. Tami, okay, salamat. Ari sa Jovix gid si Tami. Gusta na mga tao na Tam. Social distancing manda. Franklin Tiloheo, Judith Calves Pamposa sa Emerald Street, Little Cebuan. Ako nasawa at anak ninyo JJ Kirker ninya watching me Magalang Pampanga. John Nel Mendres, araman si Raquel Dimaala, Lutsi Med, Med watching from Pahanukoy. Beng Kuangka, si Jerry Martir. Boso-boson tari kay kahapon daw ay tama talap-tap ni. Ayara sang pabalo si Jerry Martir ho. Si konsen ko nakakita sang quarantine pass ya na wigit. Kay na paglakat ya Libertad 11:30 Jerry D. Martir Barangay Takuling. Pero kung saga kung sino man nakakita sa di Pudlay, may baklon ka sa Burgos or Libertad nga wala quarantine pass, salamat gid daw. Kung kita ko na quarantine pass, di nyo man na magamit, kaya manti may ngalan mo na, ang ngalan mga kaksonda, Jerry D, middle initialist D, Martir, Barangay Takuling. Ako nakita nyo, may cellphone number, isang agin post mga kakson, 0948941867. Pwede man na madulong dari sa Akso Radyo Bacolod kay panawagan ta. Parang importante ni kay Jerry Martir. Janet Inventor Ramos, mayong hapon. Si Suzy Elimaj.
Good afternoon, watching from Barangay Singkang. O halong-halong ta sa Barangay Singkang ha. Reinhardt Lindayaw Moreno, mayong hapon tarantaran ka pamati. Monitor lang kami di sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Moreno family, salamat. Si classmate Ruby Claro, stay at home. Magpahuhiway man si classmate Ruby Claro. Marisol Bonteya, tarantaran ng mga batch 93 sang Doña Luisa Medel National High School. Batch 89 sang elementary school sa Don R. Medel, Tangob na tarantaran. Marisol Bonteya, pasalamat sa Barangay Granada kay Hiyushi Tuwisi sila. Panghatag di sa amon nga Glendale, nakabato na kami di sang relief goods. Salamat! Jen Owisi sir, good afternoon. Philip Alusagay, kas atatutong, Remo Sanovia, daraman na sa may area sang Barangay Matahom. Si Fena Yaon, Riyadh, Saudi Arabia. Okay, Kalakasan, M. Ju. Thank you sa live news. Maka-update ko dira sa aton display for the whole world from Italy. Sa Italy ni si Kalakasan M. Joho. Grabe ito sa bayan sang Italy. Di ito magwanta, kaluluoy daw. Dan de los Santos, good PM. Dutay na lang mo. Muyek siyaton, sir, kanto is kapitan, interview ha. Amal ni Muyek siyaton. Si Kapitan Nole sa Barangay Tangob daw so okay na na-permis sa Akso Radio damo na interview si Yade. Pero kada reklamo di tada pwede mabaliwala lang kay valido man reklamo sa mga residente. Jane Jaime, ganit ko lang si Papa Longino, pamati program sa Akso Radio. Geraldine Condes, dari sa irigasyon, wala gid kay hambal nila, wala kami labor kuno. Ano labor? Ano labor? Pagitan naman. Ginapidi nila pang politiko nga lakat na ilaya. Ay waya na politikas bong. Kalapot ni kay tatay, digong tapat ka mo daw. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato sa iban nga mensahe di ko ituto Ricky Lacson. Musta ka na Don, si Don Ricky Lacson sa bahin sang Gardenville. Kay Sir Ked sang Barb tara sa may Gardenville. Saan ko namang hatag sa Gardenville? Si Don Ricky Lacson, why na hindi dapat talaga ang Don Ricky Lacson yan. Una sa balita, una sa aksyon. Abasi pala makalapot ng tagtagan mo yan. Ay, Toto Kid Mihares na. Kamusta na? Oy, vitamin D3 ana, importante sa lawas tadi. Ang vitamin D3. Ang piliun nyo isa lang, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo pag-iproduktong Life Extension Philippines. Isa lamang ng Life Extension Vitamin D3. Damo na din sa mga nagpapatuon, nagsugid sa aton, nakabuligid hatag alibyo sa lawas nila ang Life Extension Vitamin D3. Ara ang ila sa ring opisina klinika sa bahin sang GA7 Building, Lacson South, Bacolod City. Likod lang sa Action Radio Bacolod. Life Extension Philippines, Life Extension Vitamin D3. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response.
The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the Saan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Si Edjeng Mahinay Garengo, live kami di sa Magalyon. Upon sa akong anak nga si Jed Yel Garengo, Heaven Heaven, Ters Vergara Sancho, sa Moises Padilla, Sara Escoban from Barangay 14-B, Talisay City. Ruby Claro, Joy Gomez, listening from Bacolod, Geraldine Rigala, Joe Bailoses, wala din naghatag ang Vista Alegre sa Abada, damo di hulat sang iyak barangay, nga panghatag ginpili lang sang gapanglista. Ano na ang mga senyor di gutom ang guwa tani aksyon nanani sang mayor kagadi ILG. Stefania to ho, wow. Si Kapeda, si Pangging, si Pangga, dra sa Kasilingang, thank you. Gamonitor man, Abi Sasi, Aksyon Marlon lang kami di sa Bagos City, Gamonitor. Thank you, ambal ni si Pangga or si Pangging. Thank you, gali sa family Tambasin sa Barangay Tangob. Madamo gid nga salamat sa relief. Good God bless. Halin sa Porok, kasi lingat. 2 minutos nakaligas sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippines. Standard Time, iban nga balita may malabutan. Tutok sa Aksyon Firing Line. Alas 6:30, Tob-Tob, alas 9 ang gabi. There comes a time when we heed a certain call, when the world Kabay pa ang COVID-19, naglayas na sa kalibutan. Naghagan-hagan na sa Pilipinas. Kabay pa mabalik sa labing madali nga panahon sa normal nga sitwasyon ang ato sa nga nasyon. Inyo palatuntunan, Action Reports After Edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action and Defensor, Action May and Defensor, ang Action Eden Thea Aboso. Opo naman kay Action Henry Spolgar sa Technical Control with Action J.M. Baikin. We are the world. Amo ning mabatian ko no subong pagrekrida sang Bureau of Fire Protection, BFP. Kung ang IPM sang una may lambada, subong lambada why na batia. Laso na kabati ka sunata nga lambada mo silingon IPM mara sagwa sang balay nyo manghakot basura. Pero subong why na bati ang lambada sa IPM. Ako naman, Action na Marlon Hedevaya, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,